Hey, Ningnang, Taklu. Ningnang, Taklu. Hey, ang machaya bolok suka. Chwrai phuru chamani. Good morning. Phungni 5ta bajina nai tongo tabuk. Yang petung khe tabuk thui tongkho. Petung. Oh, sijaka. Hwnkhe yang hwnkhe ani barini char tangwi rwjakha. Hwnkhe tei yango ang tabuk 150 kainai. Hwnkhe thaisingo ordek ang omo hograkha. Oro o jinga gana jabra wng tongkha bwla, hwnkhe tabuk yang tei ordek hoknai. Tinini mui hinkhe dalok baja, omo hinkhe bwkhate bwtwi, obo hinkhe a bai a bokhorok bai milok, omo khe milok mui borok. Aswk satungo thanda khe chana hwnmale 110 taka ri ma paimale. Naidi, bomtwi hai sokpaikha. Kapna se muchung sio, kapnani rang magwna. Sabo, sabo? Maitang? Oh, nwng ani jabra phui tongo hai da. Phuidi, phuidi, phuidi. Phuidi. Eh, phuidi. Are ba. Phuidi. Ui. Phuidi, phuidi, phuidi. Eh. Eh. Yeah, tush. Yeah, tush. Tush. Maitang ayang ti biyang ti phai tong. Nwng tin thaska ma tuku sinai. E maitang. Hey, sal thangnai khe, nogo thani. Khumti abo ta phun bari tongkho. Ei, yang sampari bubar bo barjak. Motom hu hu khe. Chini thaichuk khe paina naikha. Mo masa glakha. O nobar mang khiklai langmaikha. Tabuk mamui songrana current bo phailiya tini sapung current phaiya. Omo tamse kamo kuphur kuphur tok tok rang kuphur. Ei cha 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 ani ani dentaro cha are oh bokhorok bo bwkhnai bo style gwnang naila bini style gwnang. Ani gulap twima nangya wngwi ramprai tongkha. Baba tamsa aswk samung tangkha. Ahari andra gundra wngmaio. Current bo phailiya ta phat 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 khe songsinai. Hwnkhe akran awi sorry. Tamo batima batima wngko mosdeng baja khainai. Hwnkhe yang omo toktwi songnai tabuk. Hwnkhe omo hwnkhe tomato godok. Hey, Ningnang, Taklu, Ningnang, Taklu. Chai jamangkha. Chade. Dukan, dukan kwtal. Yang khe restaurant. Yang khe borok. Hey! Tamo! Oh, oh, hi, hi, hi. Oi, thoja. Omo khai homemade coffee ho. Ko swnammani, nogo swnammani coffee, but coffee ni swnamya, omo chana, chana ni kamo. Chana no roast khai se swnam pho. Iko obo, omo chom khang khe bo kotor wng thango, but chomya oi no obono yogo. Recipe khlai rwdi. Ma phunuk sinai recipe. Naigena bahai no taste. Yang khe khaklo. Kaki khaklo helebwi tongo. Yang khe Priyanka chowmein swnam tongo. Ang khe chana phaikha ta. Ang khe chana nangkha da. Tal bisri sa phu kaka. Dud da rwkha? Dud riya, dud rwngda? Oh, dud riya oi jano? Dud riya ta. Dud riya oi bo nungo hai da coffee. Dud riya oi rwna. Tal misri. Ang ma chaya bolok suka. Chwrai phuru chamani. Nungwi naigena coffee. Pura coffee bahai. Coffee ni sai thokjak tongkha ang obo. Khlaima nwngnai, tubla yang. Tei wai tongkha watwi. Ang nogo se thangnai ang tongkha. Chowmein, o Hakka noodles amo. Soya sauce rwmani bagwi da. Oh, sauce. Soka. Tini ang nogo. Tata. Bye bye, good night. Watwi phaimang phaimang, watwi bo thagwi thangkha. Hwnkhe tabuk khai nogo thangsinai. Baba sajwk kirijak tongkha.